Fatin turizmu Walu ho Jako iha munisípiu Lautém atrai tebes ba komunidade husi munisípiu Lautém no munisípiu sira seluk. Ema rihun ba rihun husik hela sidade Dili, hodi halo pasa férias iha nia munisípiu rasik hodi selebra tinan foun 2022, hamutuk ho família sira, komesa kedas husi loron 1 to'o loron 2 tinan ne'e. Populasaun sira husi munisípiu Lautém no munisípiu sira seluk, halo rekreiu iha Tasi Kom, Totina, Jako no Walu Sere. Komunidade sira viajen ho transporte privadu no públiku, halo viajen husi munisípiu sira seluk no mós munisípiu Lautém. Tanba Totina, Jako no Walu Sere sempre atrai komunidade nia matan no mós turista sira husi nasaun seluk. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, husi dalan ba Walu Sere no Totina Jako, nakonu ho movimentu ema no transporte públiku. Tasi ninin luan no ambiente mós halo vizitante sira livre sente anin fresku no koko nani iha tasi. Sira seluk haksolok hamutuk liuhusi joga bola hamutuk. Liberdade atividade turístiku ne'e seguru tanba autoridade seguransa másimu husi PNTL, munisípiu Lautém, halo kontrolu másimu durante viajen, atividade iha tasi ibun no tasi laran. Maske iha fatin Walu Sere nakonu ho ema no transporte públiku, la rezulta ema xoke malu. Husi Tutuala, Antoninus Malai hato'o reportajen.